Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Palat number 6 alustab jälle nii patsiente vastuvõttu ja alustame oma matemaatikateraapia seanssidega. Nii et soovin teile edu ja alustame! Tere, head matemaatikasõbrad! Palat number 6 võtab täna vaatluse alla ühe 10. Klassi kontrolltöö ja vaatame, mis seal siis toimub või toimus. Nii et teemaks on avaldise lihtsustamine ja hakkame siis vaatama järjest ülesandeid. Esimene ülesanne tegurt avaldis, näete kolm avaldist. Kõigepealt esimene avaldis on siis hästi lihtne. No vaadake, ma hakka ette lugema teile. Nii et me peame selle avaldise siis lihtsustama. Siin on sellised sinised ristkülikud. No siis võib aimata, et nende all on lahendused, aga vaatame. Kõigepealt loomulikult te võite panna video pausi peale ja siis ära lahendada, siis vaadata, et mis saab. Et kas saate õiged vastuse kätte, kui saate on hästi ja kui ei saa, siis kindlasti nii hästi ei ole. Aga ma loodan, et see paus on teil läbi nüüd ja teeme siis asja nagu öeldakse avalikuks, et vaatame, mis siis toimub. Nii et tõstan selle kasti ära, näete. Avaldis oli siis selline ja sulgud ette saame võtta siis 5 arvudest x ja y. Ja sulgudesse jääb siis näete 5 lahutada 4 y. Ja kui me nüüd kontrollime, no tuleb 25xy, klapib ja lahutada 20xy ruutu. Nii et, no siin on küll jääd teises järjekorras, aga te teate, et korrutistegurit järjekorrast ei sõltu. Võtame nüüd siis järgmise. Võtame järgmisega on nüüd lugu selline, et ilmselt juba teate, et selle emmi me peame kirjutama kuidagi teisel kujul. Aga emmi saame ju kirjutada siis ruutjur m korda ruutjur m, nii et kui meil on selline tahtmine. Nii et pange jälle video pausi peale või pigem siis peale tehke need kõik ära, eks ole korraga ja siis vaatame. Nii et väike paus. Ilmselt see paus on läbi ja vaatame, mis siis selle väikes ülesandega saab. Nii et näete, ruutjur m jääb siis endaks 2m. Aga selle emmi kirjutan, näete, afi meetodil ruutjur m korda ruutjur m. Ja ruutjur emmi võtan sulgud ette ja sulgudesse jääb 1 lahutada. No kuna ruutjur emmi võtsin ära, siis jääb 2 ruutjur emmi. Ja lihtsamaks seda avaldist on teha ei saa. Nüüd see ülesanne. No, mis ülesannes ikka on selline väike harjutus on. Aga kuupjur y-ist ja siit näete, noh, ilmselt me peaks kirjutama kuidagi nüüd lahti ja vaatame, kuidas me seda siis teeme. Ma tegin hästi pikalt kuupjur y, siis näete, panin selle ülesande kirja ja siis kirjutasin väga jõhkralt selle teise osa, vaadake, kuupjur x, kuupjur y ja kuupjur veel kord y. Jah, eks ole, annab ju kokku kuupjur y ruudu ilusasti. Nüüd võtan kuupjur y siit sulgud ette ja sulgudesse jääb 1 lahutada. No kuna ma selle kuupjur y võtsin sulgud ette, siis jääb kuupjur x korda kuupjur y ehk siis kuupjur x korda y-ist. Ja midagi lihtsamaks enam teha siin ei saa. Nii et kui keegi nüüd milleski aru ei saanud, siis noh, siis ma ei oska midagi öelda, nii et ei oska aidata ka. 6 palat on igal juhul siis võimetu, aga on ka teisi paremaid palateid. Võtame järgmise ülesande. Ja see on selline. Tuleb vabastada murru nimetaja irratsionaalsusest, aga enne vaatame ära mõned sellised tüüp ülesanded, et kuidas me siis nende irratsionaalsusest lahti saame. Irratsionaalsusest vabanemine tähendab seda, et kui on nimetajas juured, siis nendest juurtest meil tuleb lahti saada.
No vaatame kõigepealt esimest varianti, näete siin paremal pool, kuus segatud ruutjuraaga. Mul on vaja ruutjuraast vabaneda. Ja ma teen siis sellise asja, et näete, punase värviga see kirjutusel. Ma korrutan murru lugejate murru nimetajat ruutjuraaga. Te saate aru, et kui ma murru lugejate murru nimetajat korrutan ühe sama nullist erineva arvuga, siis murru väärtus ei muutu. Aga ruutjuraa korda ruutjuraa annab mulle kokku ilusasti A ja murru lugejas on nüüd siis kuus ruutjuraad. Nii et kui keegi nüüd arvab, et saab päris kohe kõikidest juurtest lahti, et ei jää lugejasse ka nimetajasse, siis see muidugi liigne optimism, nii et kahjuks nii ei saa. Aga murru nimetas ajasime selle juure minema. Kui on tegemist ühe ruutjuurega, näete, ruutjuur 3 lahutad 1 on siin murrujoon all, siis ma korrutan ruutjuur 3 plus 1-ga. Asja mõte on ju selles, et siis ma saan siin murrujoon all kasutada ruutude vahevalemit. Nii, esimese liikme ruut on 3, teise liikme ruut on 1, 3 minus 1 on 2, kahed taanduvad ja alles jääb ruutjuur 3 plus 1. Kui mul on kaks ruutjuurt, siin murru nimetajas. Siis ma teen täpselt samamoodi, nii et ajage nüüd näpuga rida, mina siin on kommenteerima pikalt ei hakka, aga igal juhul tuleb siin siis näete ruutude vahe valem käiku jälle ja tuleb ruutjuur, eks ole, kuus läheb ruut on kuus, ruutjuur kolm läheb ruut on kolm ja kuuest kolm maha on kolm, seitse korda ja loomulikult see ruutjuur kuus liita ruutjuur kolm läheb sinna lugejasse. Ja ma väga loodan, et kellegile ei teki sellist statistlikku mõtet, et ruutjuur 6 ja ruutjuur 3 võiks oma ette kokku liita, saaks ruutjuur 9, saaks 3 ja 3 saaks ära taandada. Et niimoodi ei saa, nii et jätke see asi meelde. Aga teeme ära siis need kaks väikest ülesannet, mis siin on. Nii et näete, täpselt sama asi siis. 5 jagatud, ruutjuur 18. Lahutada ruutjuur 13 ja ega meil midagi paremat siin üle ei jää, kui korrutame siis lugejate nimetada täpselt samasuguse avaldusega, nagu siin on, aga paneme vahel plussmärgi. Nii et ruutjuur 18 ja lahutada ruutjuur 13. Ja loomulikult siis plussmärk, eks ole. Ja siia alla, murrujoon alla tuleb siis ruutjuur 18, lahutada ruutjuur 13. Ja täpselt sama avaldus, mille ma lugejasse kirjutasin, ruutjuur 18 plus ruutjuur 13. Nii. Ja võrdub. Murrujoon all, te panete nüüd tähele, siin on ruutude vahe valem. 18 lahutada 13, see annab meile ilusasti 5. No, eks ole, ruutjuur 18 ruudus on 18 ja ruutjuur 13 ruudus on siis 13 ja seal tulebki see 5. Murrujoone peal on 5 korda ruutjuur 18 liita ruutjuur 13. Nii see ruutjuur ei siin kuidagi poolikuks. Ja pange nüüd tähele, 5 taanduvad, nii et vastus on teil ruutjuur 18. Ja liita ruutjuur 13. Ja nendega ei saa enam midagi teha. Nii et see on siis meie vastus. Nii et ütlen juba teist korda, et ärge nüüd hakkake siin midagi nuputama. Neid ruutjuuride kokku liita ei saa. Nii et see oli siis A ülesanne meil. B ülesanne. Loomulikult võite video panna pausi peale. Tehke ära. Ja võite loomulikult ka fotomätiga näiteks üle kontrollida, et mis annab kindlasti vastuse. Aga ma panen siia nüüd võrdusmärgi ja jätkan siis siit kohe niimoodi. Vaadake, ma teen sellise trikki, et ma võtan murru lugejast, võtan kahe sulgud ette ja tuleb A lahutada B. Ja siin murrujoon all on mul ruutjuur A lahutada ruutjuur B. Ja nüüd ma siis teen sellise viguri, et ma selle A miinus B kirjutan lahti ruutude vahe valemiga. Ja? No seda te olete kindlasti tundides N miinus 1 korda teinud, et ei ole mingi probleem.
ruutjuur A miinus ruutjuur B, ruutjuur A liita ruutjuur B. Nii, murrujoon on kõver, aga kuuendas palatis paremad murrujooni lihtsalt ei ole, kõik on otsa saanud paremad. Nii et näete, selline see värk on siin. Nii, ja nüüd saame taandada. Loomulikult kirjutame ühe tasemele. Ja meie vastus on selle ülesande korral, siis näete kaks korda ja ruutjuur A liita ruutjuur B. Kõik kogu lugu, mitte midagi olnud keerulist, eks ole, noh, natuke kirjutamise vaeva, selline väike füüsiline siis pingutus, aga noh, neid lihtsalt asju peab oskama. Nii et õpikutes on neid sellised harjutusi lademes, nii et võite, need on muidugi hästi lihtsalt variantid, on hulga hullemad ja keerulisemaid, aga esialgu kui me neid ei vaata. Nii et selles kontrolltöös, millest täna jutt on, siis keerulisemad ei ole. Võtame järgmise ülesande. Aha, vastus on antud. Nüüd loomulikult mina pakun välja selle variandi, et pange video pausi peale, tehke ülesande ära, vaadake, kas saate selle vastuse kätte. Kui saate, on hästi, kui ei saa, siis on kusagil ilmselt mingi viga. Nüüd see paus ilmselt on jällegi läbi teil ja nüüd vaatame selle sulgude sees oleva avaldisega hakkaks klaarima sinna, mis me teeme. 2a liita 3, 2a miinus 3 ja 4a ruut miinus 9. Need on kõik sellised sugulased siin oma vahel. Nii et ma jälle siin ei kirjuta seda värki kõik ümber, vaid panen jälle võrdusmärgi kohe, nii et ei vormista selles mõttes niimoodi. Hoian siin e-tinti kokku, ega siin vaesel ajal ei saa lalistada. Ja pange nüüd tähele, ühiseks nimetajaks tuleb ju siis see 4a ruutu miinus 9. Eks ole? Või siis 2a plus 3, 2a miinus 3. No ma isegi kirjutan niimoodi. 2a liita 3, 2a miinus 3. Nii on nüüd praegu parem lihtsalt. Ja paneme paika laiendajad. Nii et esimese murru laiendaks tuleb 2a-d lahutada 3. Teisel tuleb siis 2a-d liita 3. Ja kolmanda murru laiendaks tuleb 1. Nii, see miinusmärk on siin kuidagi väga kahtlane, võt nii on parem. Paneme kirja. 10 aad lahutada 15. 5 korda 3, 15. Ja. Pange nüüd tähele, siin on miinusmärk, see on paras tõbras seal ja hakkab meid segama. 4 aad tuleb miinusega. 2 korda 3, 6 tuleb ka miinusega. Siis tuleb 2 saad plussiga ja 9 on ka plussiga. Nii. Nüüd koondame ära sarnased liikmed, vaatame, mis me siit saame. Loeme aad kokku. 10, 12, 12, võtame 4 ära. Nii, peaks olema 8 saad, jah? 8 saad. Arvud. Vaatame 15 ja 6 on miinusega 21. Nii, ja seal tuleb siis 9, eks ole, ja on niimoodi. Nii et siis 20 miinus 21 ja pluss 9 miinus 12. Nii, ja siin all, murrujoon all, eks ole, näete, on siis 2 aad pluss 3 ja 2 aad miinus 3, sellest me ei loobu. Sellest kujust. Meil ei ole mõtet ümber kirjutada, eks ole? Nii. Jagamise tehe. Nii et see oli meil siin see tehe number 1, eks ole, see sulg kõik kokku. Me võtsime siin ühe tehtena nagu. Nüüd murdude jagamine. No selge on see, et siis esimene murd jääb nagu on ja teise keerame siis kummuli ja tulemused korrutame. Tõsi, me saame siit võtta, näete ka siis veel 4 sulgud ette. Nii et ma panen siis, näete, selle esimese murru nüüd viisakalt kirja, 4 on sulgud ees, tuleb 2 saad ja lahutada 3, eks ole. Siin tuleb siis 2 saad liita 3 ja 2 saad lahutada 3. Ja muidugi nüüd võiks hakata kisama, eks ole, et kuulge, miks me siin seda siis ei teinud, ja? Nii et kes tahab, teeb siin ilusasti ära.
Aga et me selle maha magasime, siis mitte midagi hullu sellest ei juhtu. Nii et selle 2a-3 oleks saanud rõõmsalt siin ära taandada. Aga ei mängi rolli. Las olla. Nii, jagatud 16. Ja pange nüüd tähele, vaadake see 9 liita 12 a liita 4a ruutu. Ruut 3 liige, aga see on ju täisruut. See on ju 2a-d liita 3 sulgudes ja ruudus. Nii, 2a-d liita 3 sulgudes ja ruudus. Nii, ja nüüd murru joon. Loomulikult, no nüüd taandan ikka ära küll, eks ole, kaua ma seda nalja siin teen. Nii et näete, tuleb siis 4, 2a-d liita 3 on nüüd sulgudes. 2a-d liita 3 ruudus kolib siia murrujoone peale. 2a plus 3 läheb ruutu. Ja 16 tuleb hirmsa mürinaga siia murrujoone alla. Nii, murrujoon on liiga pikk, seda võtame siin natukene maha. 4 ja 16 saab taandada, siia jääb 1, siia jääb 4. 2a liita 3 saab siit ruudu minema visata. Ja me saame 2a liita 3 ja jagatud 4-ga. See on meie vastus ja midagi paremat mul teile pakkuda ei ole. Ja nüüd, kui te vaatate seda vastust, mis on välja pakutud siin, no te saate aru, et ilmselt on tegemist sama asjaga, lihtsalt seal liidetavad järjekord on vastupidine, aga see mängi rolli. Nii et näete selline lihtne avaldis, no seal tuleb hullemaid ka. Et kui nüüd selliste avaldistega saate mööda minnes hakkama, siis on kõik kena ja kui tekivad mingi tõrked, siis peate veel harjutama, ega siin mul midagi muud soovitada ei ole. Aga võtame järgmise ülesande. Oh, tule taevas appi. No vaat siin küll nüüd, jah. Peaks Ansipi appi kutsuma. No see on päris jõhker värk. Nii, aga vastuse variant on teile välja pakutud, et kes tahab nüüd taatust siin niimoodi trotsida ja siis ära lahendada, võib seda teha. Aga kui te nüüd lahendasite ära ja tahate vaadata, et mis värk sellega siis on ja kui see vastus eriti veel teil selline ei tule, nagu ma siia kirja panin, et mis siin toimub. Ja hakkame siis vaikselt vaatama, et mis siis saab. No kõigepealt see esimene kandiline sulg. Pange tähele, x-i kuup lahutad y-i kuup, siin on kuupide vahe valem. Seda me küll väga tihti ei kasuta, aga gümnaasiumis ikka peab teadma seda valemit. Nüüd y-x. Vaadake, see on osa sellest kuupide vahe valemist. Ainult, et temal on üks häda. Nimelt, kui ma kuupide vahe lahti kirjutan, siis tuleb mul ju x lahutada y korda x-i ruut plus y-i ruut. Ja x miinus y on esimene liige. Aga siin on y miinus x. Ja panete tähele, et märgid on vastupidi. No siis tehakse selline väike trikk siin, et võetakse miinus üks sulgud ette ja sellest plussist tehakse miinus. Nii et me hakkame nüüd vaatama, mis siin juhtub. Siis juhtub selline asi, näete. Ma ei hakka seda rida nüüd ette lugema. Pange video kas või pausi peale, vaadake rahulikult üle. Ja noh, siin näete, me jõuame siis lõpuks sellise tulemuseni, nagu siin lõpus on. Ega siin midagi väga ilusat ei ole. No siit oleks loomulikult veel y-ki ruudu saanud sulgud ette võtta. Aga sellest abi ei ole, sest taandada ikkagi lõpuks ei saa. Tore, see oli esimene asi. Nüüd vaadake edasi. Nüüd tuleb ära teha see teine sulg. On ju nii, jah? No selle teise sulg on asi nüüd küll lihtsam. Et siin ei ole asja enam nii hull kui selle esimesega, sest ta esimene oli ikka päris selline hull asi. Nii et kui vaatame edasi, siis näete, tuleb selline lugu, jah?
No siit saaks võtta Y sulgud ette. Kui siit oleks võtnud Y ruudu, no siis midagi hakkab paistma siit, eks ole. Ja nüüd näete, tuleb ära teha jagamise tehe. Nagu veel nendest avaldiste lihtsustamistest vähe oleks olnud, nüüd peame siis näete number 1 tulemuse, number 2 tulemusega jagama. Teeme ära jagamise. No siin on ikka väga, väga jõhker värk juba, jah? Nii et näete siis, tuleb siis selline lugu. Y ruut oli nüüd juba siis siin sulgud ette, eks ole? Sulgudesse Y lahutada 2X-i. See alumine osa on täpselt niimoodi, näete. Ja jagan siis selle number 2 tulemusega, vaadake, siit muidugi võtsin Y sulgud ette. Y lahutada 2X-i ja alumise osa, no siin vahetsin ära tegurit järjekorraga, see ei muuda midagi. Nii nagu jagamisel ikka, esimene murd jääb täpselt nii nagu on. Teisel murrul luge nimetaja lähevad vahetusse ja korrutame. Siin tuleb nüüd terve hulk taandamisi. Igasuguste taandamiste korral ärge unustage, et siis kui te ära taandate, panete ühe tasemele, siis taandamine on ju jagamine, mitte lihtsalt siin sodimine. Ja siin peab olema jube tähelepanelik, et siin midagi nüüd viltu ei lähe. Ja kui see kõik on ära tehtud, siis tuleb teha lahutamine. Ja lõpuks me teeme selle lahutamise, näete, ja see jõuamegi siis võiduka lõpuni. Nii et kui ma nüüd midagi siin pole valesti arvutanud või teinud, siis peaks olema see vastus selline. Aga loomulikult te saate selle üle kontrollida, nii et kas siis võtate tervikuna selle, no näiteks võiks Wolfram Alphaga kontrollida või mõne teise arvuti algebra programmiga. Aga igaüks vaatab ise. Nii et noh, võt selline on selline 3 plus tase umbes. Et ega siin on nüüd otseselt midagi väga hullu ei ole. Aga noh, te teate ise väga hästi, et kui algebra teisenduste korral teha üks märgi viga või koondada liikmeid valesti kogemata lihtsalt jätta midagi kahe silma vahele, siis on kõik rikutud. Siis enam midagi lihtsamaks ei lähe, läheb aina järjest hullemaks. Nii et, kes tahab veel siin vaadata seda lugu, siis ma soovin edu. Aga need, kes nüüd vaadata, seda enam ei taha, et on asi klaar, siis võtame järgmise ülesande. Ja? No nii, kuulge, see ülesande. Ma panen siia siis kirja ka. Selline kuues juur A ruut B-st. Ja korda kuup juur A ruut C. Tuleb teha nüüd võimalikult lihtsaks. Siin on mitu võimalust, aga mina valin nüüd kõige lihtsama võimaluse. Kuulge, ma tuletan teile meelde sellise väga hea valemi, mida tihti kasutame, et n-i suur A-astme semmist on A-astme semm jagatud n-iga. Ma ei hakka praegu nendest piirangutest siin rääkima, muidu läheb issanda väike enne looja, kui me valmis saame, aga ühesõnaga nii on. Ja nüüd panen kirja siis. Näete, A tuleb astmesse 2/6, no loomulikult 1/3, eks ole. B on siis astmes 1/6. Edasi korda. A tuleb astmesse 2/3 siit, eks ole, on maagi. Ja C tuleb astmesse 1/3. Nüüd astmete korrutamisel astmenäitajad liidame, mis tähendab siis seda, et 2/3 ja 1/3 kokku liita annab meile 3/3 ehk 1. Nii et järelikult see A jääb meil juure alt välja. Ja kuulge, nüüd vaatame, meil on 1/6 ja 1/3. Ja ma teen sellise imeliku asja nüüd, et ma kirjutan, see on siis B astmes 1/6. Nii, eks ole?
aga siin on C-l on laste üks kolmandik ja ma teen selle ühe kolmandiku kuuendikeks. See on kordad C astmes kaks kuuendikku. Ja te saate ilmselt nüüd aru, et milles asja mõte on, ma saan kirjutada kuuenda juure alla. Nii et tuleb A korda kuues juur, eks ole, näete, kuues juur, ja B korda C ruut. See on üks variant, kuidas võiks nagu jätta. Nüüd, kui te ei taha niimoodi teha, siis te võite ju teha teistmoodi. Et no A-ga on ikkagi asi klaar, eks ole, A jääb siia alles, B astmes üks kuuendik tähendab siis kuuendat juurt B-st ja kuup juurt C. Nüüd, kes mulle väidab, et see alumine vastus on nüüd lihtsam kui ülemine, no siis me võime diskuteerida siin kuu aega. Et mõlemad vastused on loomulikult õiged, no jah, siin on nüüd see küsimus, et siin saab nagu siis ikkagi juure taandamise valemit kasutada, et siin enam ei saad, nagu selles mõttes oleks nagu see vastus võibolla siis natukene nagu täiuslikum, aga mulle meeldib see ülemine jälle rohkem, nii et noh, see on nii ja naa värk siin. Et kes tahab veel vaadata ja siin mõtiskleda, siis otsige endal sarnaseid ülesanded kusagilt õpikutest. Kuulge nüüd see irratsionaalsuse lugu siin. Meil tuleb siin teha murdude lahutamine, no aga näete ise. 3 korda ruutjuur 5 plus ruutjuur 7. Ja ma teen üldse väga kummaliselt seda. Ma kaotan ära mõlemas murrus irratsionaalsuse ja siis teen lahutamise. Te saate väga hästi aru. Ja enne tegime ka juba seda seal eespool. 3 korda ruutjuur 5 lahutada ruutjuur 7. Kohe ma näitan, kus see tekib. Sest vaadake, meil on ju ruutjuur 5 plus ruutjuur 7, eks ole? Aga ma korrutan ju murru lugejat ja nimetajat täpselt ühe avaldisega. See on see ruutjuur 5 lahutada ruutjuur 7. No saate aru, eks ole? Et näete, selle avaldise pani murru lugejasse, murru nimetajasse. Mõte on selles, et nüüd tekib siia ruutude vahevalem. 5 lahutan ära 7, saab miinus 2. Nii, eks ole, on jah. Nii, et tuleb siis järelikult miinus 3 kahendikku. Eks ole, ruutjuur 5 lahutada ruutjuur 7. Nii see tuli, see miinusmärk jäi sinna murru ette ja no oleks võinud murru lugejasse ka kirjutada. Ja selle teise murruga me teeme täpselt sama asja. 3, ruutjuur 5 lahutada ruutjuur 7. Loomulikult, mis me saame teha? 3 korda ruutjuur 5 liita ruutjuur 7. No ja nüüd tuleb siis see ruutjuur 5 lahutada ruutjuur 7. Ja loomulikult see osa, mille ma juurde kirjutasin lugejasse, nüüd kirjutan ka nimetas, näete. Jällegi ruutude vahe valem, jah. Nii. Ruutjuur 5 läheb ruutum 5, siit läheb 7, tuleb 2, eks ole, jällegi miinusega 5 lahutan 7 ära, tuleb miinus 2, nii et tuleb jällegi miinus 3 kahendikku ja ruutjuur 5 plus ruutjuur 7. Ja nüüd siis teen ära lahutamise tehte, ehk esimesest tulemusest lahutan teise. Ühine nimetaja, loomulikult seal tuleb näete nii, et tuleb miinus 3. Ja teen juba üleval sulud lahti. Miinus 3 ruut, näete, miinus 3 ruutjuur 5 plus 3 ruutjuur 7. On, jah. 3 ruutjuur 7. Ja jagatud kõik kahega, eks ole. Ja sellest ma lahutan ära nüüd, näete, selle murru. Aga kuna ma lahutan ja mul on siin miinus, ma loomulikult panen pluss märgi. Nii, see tuleb 2. Siia siis näete, enam seda miinust loomulikult ei ole siis, eks ole. Nii et tuleb siis 3 ruutjuur 5. Ja liita 3 ruutjuur 7.
Nii. Ühine nimetaja on 2. Ja nüüd paneme kõik selle kupatuse ühe murru jälle peale, ühe nimelised murrud, siis 3 ruutjur 5 koondub välja ja 3 ruutjur 7 ja veel 3 ruutjur 7 on 6 ruutjur 7. Eks ole on, jah? Nii, 6 ja 2 taandada tuleb 3 ruutjur 7. Nii. No ja loomulikult, eks ole nüüd ajage näpuga rida, kontrollige üle, vaadake kõik märgid, sest kõik hullem, mis siin saab teha, on see, et võib pidada märkidega minna untsu, kui siin kiirustada. Noh, mina siin ei kiirusta küll väga, aga kirjutan ja lobisen, eks ole, et need tegevused ka üksteist muidugi ei toeta. Aga ma väga loodan, et see vastus on õige. Ja mis loodan, ma olen päris kindel selles. Niivisi, näete, me oleme päris hea portsu ära lahendanud, aga võiduka lõpuni on veel natuke minna. Nii et võtame järgmise ülesande. Oo, nii. Nüüd E-ülesanne. Kõik 3 vastust on antud. Siin E, F ja G, jah? Tore. E-ülesanne. No selge on see, et siin tuleb mõlemad sulud eraldi teha, nii et ma panen siis siia kõigepealt selle E. Räägime selle asja ära. Ruutjur A miinus 1, ruutjur A liita 1, nii et ma jällegi natuke hoian siin nüüd aega kokku, ma ei hakka pikalt seda uuesti välja kirjutama, seda esimest sulgu, vaid paneme juba ühise nimetaja paika. Ruutjur A miinus 1, ruutjur A plus 1. Laiendaja esimesele murrule siia tuleb siis loomulikult ruutjur A plus 1, nii et meil tekib, näete, ruutjur A liita 1 sulgudes ja ruudus. Siia tuleb laiendaks ruutjur A miinus 1 ehk ruutjur A lahutada 1 sulgudes ja ruudus. Ja sellele viimasele tuleb nüüd laiendaks võtta, siis mõlemad tuleb võtta. Aga ruutjur A plus 1 ja ruutjur A miinus 1 annab kokku meil A miinus 1. Nii et meil tuleb siis plus 4 korda ruutjur A ja A lahutada 1. Kes nüüd ei saanud hästi aru, siis kerige kasvõi video siis natuke tagasi. Ma loodan, et see selgitus oli tegelikult ammendav seal. Summa ja vaheruudu valemiga kirjutame lahti, siis teeme siin ära korrutamise, nii et tuleb siis A plus 2 ruutjuraad liita 1. No, muidugi see miinus nüüd, eks ole, see miinus mõjutab kõik liikmed, mis nüüd tulevad need 3 tükki siin. Tuleb miinus A plus 2 ruutjuraad ja lahutada 1. Siis tuleb plus 4A ruutjuraa. Nii et 4a ruutjur a näite siit, jah. Ja siis lahutada 4 ruutjur a-d. Vaat niivisi. Ja loomulikult siia võiks nüüd kirjutada juba siis a miinus 1. Nüüd tuleb üks päris korralik koondamine, mulle tundub seal. Midagi peab juhtuma igal juhul. Ja kui midagi juhtu, siis ei lähe see avalduse lihtsamaks, jah. Aga vaatame, no kõigepealt ühtedes me saame kindlasti lahti, siis kuulge 2 ruutjuraad, 2 ruutjuraad ja 4 ruutjuraad. Näete, 2 õuna ja 2 õuna, 4 õuna ja need paneme nahka, saame nendest lahti. Aadega on ka hästi, need hävitavad 11 ära. Vaatame hästi olega alati, et mis alles jäi. 4a ruutjura, jah? Nii, 4a ruutjura. No, juba see optimism, mis mul algul oli, et ikka läheb lihtsamaks, pidas paika ka. Nüüd teeme ära siis selle teise sulu. Seal tuleb, näete, siit sellest teises sulus. Nüüd ruutjura on ühine nimetaja, jah? Ja siis tuleb laiendaks ruutjura siia. No, ruutjura korda ruutjura annab a. Tuleb A lahutada 1. Nii. Ja nüüd tuleb korrutada. Eks ole? Esimese sulu ja teise sulu tulemused oma vahel korrutada.
Nii et 4a ruutjuur A. A lahutada 1. Ja korda A miinus 1. Ja siis ruutjuur A. Ja. Ja nüüd hoiatan tõsiselt sellest, et siin ei nii-öelda taandama ei hakka. Vaadake, need A miinus 1 ei saa siin taandada, ruutjuuri ka ei saa. Need on ju erinevates murdudes. Peast, palun väga, peast saab taandada. Kirjalikult ei ole see või tehe võimalik, sellepärast, kus tehe pole olemas lihtsalt. Küll, aga siis peaks kirjutama ühe murrujoone peale ja pärast seda taandage, nii et siis ei ole mingit takistust. Aga vaadake, A minus ühed idee poolest taanduvad, ruutjuur A taanduvad ja vastus on 4A-d. Nii. On, jah. Ja meil ongi selline vastus välja pakutud. Et kui nüüd selle ülesande kohta kellelgi on mingisuguseid küsimusi, siis esitage need siis ükskõik kellele, et kes oskab teile vastata. Ja sarnaseid ülesanded jällegi on erinevates õpikutes ja tööraamatutes piisavalt palju, et kui tahate veel harjutada, siis otsige mõni ülesande üles ja tehke läbi. F. Nii, ma vahepeal teen üle vaba ruumi siin, eks ole, saad aru, et see ei oma ajaloolist väärtust. Nii et ta on eespool seal videos täiesti olemas. Ja mina võtan selle siit maha nüüd. Kuulge, selle ülesandega, selle F-iga nüüd on lugu see, et 20, 45, 125 ja 245, 245, jah. Kõik need arvud jaguvad viiega. Esiteks. Ja teiseks, teine tegur, mis jääb, sealt saab võtta täpselt ruut juurt. Nii et see on üks motiiv selliste ülesande lahendamisel, et me üritame esitada need arvud kahe teguri korrutisena nii, et ühes saab võtta ruut juurt. Ja kui on väga hästi meil veab, siis see teine arv tuleb igale poole üks ja sama. Ja nüüd vaadake ruut juur. A-astmest neljast. No see ruutjuurega natuke pahast üldse, et siin peab mõndasse mäletama. Kõigepealt ruutjuur A-ast, eks ole, et siis A peab olema mitte negatiivne. Ja? Et kes ütleb, et arv A peab olema positiivne, siis on rängalt eksinud. Mitte positiivne, vaid mitte negatiivne. Nüüd üks selline õngitsemis ülesanne loomulikult on, millega võrdub ruutjuur A ruudust. Noh, nii nagu ma ikka olen öelnud, et 99,9% progressiivsest inimkonnast vastab siin valesti ja arvatakse, et on A. No ei ole. On tegelikult A absoluutväärtus. Kui on aga lisatingimus, et A on mitte negatiivne, no siis on juba teine jutt. Aga siis ruutjuur A astmest neljast. Vaat siin on see tõesti nüüd võrdne A ruuduga. Ja siin oleks ikka väga loll kirjutada nüüd mingit absoluutväärtust, et seal mingit absoluutväärtust ei ole. Okei, hakkame pihta, vaatame. 20. 20 on 4 korda 5, ja? Nii et ma kirjutan esialgu siit ära, näete. 4 korda 5 korda aastmes 4 plus ruutjuur 45. Tuleb 9 korda 5 ja korda aastmes 4 lahutada ruutjuur. No siit tuleb 25, eks ole, korda 5. Ja? Panete tähele, et üks tegur on igal pool 5. Aastmes 4 ja lahutada. Nüüd vaad see 245. Tuleb ka siis jagada viiega. Noh, ta loomulikult jagub, eks ole, see ei ole ju küsimus siin. Nii et kui te 245 jagate viiega, siis saate 49. Nii et tuleb 49 korrutatud viiega ja korda aastmest 4. Nii kõik juured peavad minema lõpuni korralikult. No kõik, jah, ongi. Näete. Neljast ruutjuur on 2 ja ruutjuur aastmes neljast on A ruut, nii et tuleb 2 A ruut korda ruutjuur 5. Edasi, pluss. Siit tuleb
kolm paaruutu. Korda ruutjur viis. Siis tuleb viis paaruutu. Ruutjur viis. Ja siis tuleb teate lõpuks seitse paaruutu. Ruutjur viis. Saame koondada. Kaks õuna ja kolm õuna annavad meile kokku viis õuna. Need viis õuna avitame ära. Need ei jää. Ja vastus on miinus seitse a ruut ruutjur viis. Nii et no, arvud kirjutakse tavaliselt üksteise järele, nii et see täht keskel ei ole seal väga viisakas, nagu mul siin on. Seitse ruutjur viis a ruut. Aga vale ka muidugi ei ole, aga lihtsalt, et kombeks on teha niimoodi või kirjutada, et arv ees ja siis tähed järel kõik see. Kuulge, võtame siis G ülesande. Nii, aga jällegi videopausi peale. Ja vaatame, mis saab. No, mis siin ikka saab, aga üks koht on selline, mida peab teadma. Vaat see on astenda miinus üks. Et ärge hakake nüüd siin midagi keerama neid kummuli, eks ole. No, see astenda miinus üks tavaliselt tekitab sellise tunde, et midagi peab nagu kummuli pöörama. Aga ärge siin pöörake veel midagi. Et ma tuletan tõesti meelde, et kui teil on murd A jagatud B-ga astmes miinus N, et siis me võime siin küll rõõmsalt laamendada ja kirjutada, et see on B jagatud A-ga astmes N. Aga kuna siin näete sulgudes see on summa, no siis loomulikult me ei veel vara võitu, nagu midagi sellist väga jõulist ette võtta. Nii, tekitan vaba ruumi endale siia näete ja hakkame vaatama. Võtame selle esimese sulu, klaarime ära, mis sealt saab. Y lahutada X, ruutjur X miinus ruutjur Y. Plus kaks ruutjur x-i ja see kõik on astmes miinus üks. Nii, et mis siit tuleb? Aga vaadake meile murd. Ja murru nimetas on ruutjur x lahutada ruutjur y. Kas see tekitab mingi sellise tunde, et me kuulge, me oleme midagi varem sellist teinud? Noh, ilmselt küll, eks ole. Te saate ju kohe aru, et me saame selle murru lugeja lahti kirjutada. Kasutus ruutuda vähe valemit. Ruutjur y lahutada ruutjur x ja ruutjur y plus ruutjur x. Eks ole? Ja kui me sellise asja ära teeme, siis siin pange tähele on ruutjur x lahutada ruutjur y ja plus 2 ruutjur x. Nii. Astmes miinus üks. Nii. Nüüd, mis me saame? Me saame, näete, ruutjur x miinus ruutjur y. Vaadake, siit on täpselt samad asjad, aga märgid on vastupidi. Pole hullu. Taandam ikka. Me oleme nii kõvad mehed siin. Nii. Et lõvi konservi söömine mõjub hästi. Ja näete, taandasime ära, aga loomulikult, eks ole, kuna märgid on vastupidi, saab miinus üks siia. Ja nüüd teeme sulud lahti ja vaatame, mis me siis saame. Saame sellise asja. Miinus ruutjur y, see miinus näete, miinus ruutjur x, plus 2 ruutjur x. On nii, jah. Ja astmes miinus 1. Kahest ruutjur x-ist võtame ühe ruutjur x ära ja ruutjur x jääb ruutjur x. Edasi lahutada ruutjur y, jah, on nii. Astmes miinus 1, ehk see on 1 jagatud ruutjur x lahutada ruutjur y. Nii, ja nüüd näete, selle suluga on asi klaar. Võtame nüüd siis nüüd selle murrusit ette ja taandame või mis taandame, lahutame ikka, jah. Õhtul lähevad juba siin sõnad sassi, aga ei ole hullu, küll me aru saame. Ruutjur x miinus ruutjur y, näete, see oli see esimene tulemus sealt ja lahutame ära. 1 jagatud ruutjur x
Plus root juuri y. No selge on see tühiseks nimetaks, tuleb võtta mõlemad. Root juuri x miinus root juuri y ja root juuri x plus root juuri y. Nii viisi. Laiendaja. Root juuri x plus root juuri y. Ja siia tuleb root juuri x lahutada root juuri y. Loomulikult saame root juuri x plus root juuri y lahutada. Ja nüüd pange tähele jälle see miinus pärk siin. Miinus root juuri x plus root juuri y. Root juuri x-id koonduvad. Meil jääb kaks root juuri y-id. Ja siin murru on all, näete, on ju ruutude vahe valem ehk x miinus y. Nii. Ja ongi meil vastus käes. Vaat nii. Ja see vastus muide langeb kokku sellega, näete. Selle vastusega, mis on seal. Ja? Mingi imelik konks tuli siia. See on mingisugune türgi konks. Et see ei ole meil kohalik siin. Nii. Kaks ruut juuri y-it ja x miinus y. Okei, näete. Saime selle ülesandega tehtud. Kiiresti siin sai see jutt nüüd räägitud. Aga noh, vaadake, ei olnud ka midagi eriti keerulist. Et kui tahate uuesti veel süveneda, siis proovige see asi ise läbi lahendada veel korra kas või otsige mõni teine selline sarnane ülesanne lihtsalt. Aga me jätkame. Ja kaks viimast ülesannet. Nii et hakkab see lõpp lähenema. Ülesanne 4. No, näete, tuleb avalduse väärtus välja arvutada. X on antud, Y on antud. Kuidas te nüüd seda teete? No, selles mõttes, et kas te sel kaotate ära irratsionaalsuse näiteks X-il Y-il? Või teete kuidagi teistmoodi? Te võite mõelda. Nii et mina jälle soovitan, et kui tahate niimoodi kontrollida, no, et kas teil teid asjad tulevad hästi välja, siis pange video pausi peale, tehke ära ja siis kontrollige üle. Muide vastused on ju antud. 540 on esimese ülesande vastus või noh, neljanda vastus ja viienda vastus on 8. Aga need, kes tahavad nüüd natuke selgitusi kuulata, siis ma annan selle võimaluse ja räägin ära. Vaadake, ega siin muid variante ei ole, kui tuleb hakata lihtsalt siin ülesandes 4. Arvutama. Arvutan ära x ruut plus y ruudu. Nii. Näete, x asemele panen selle murru siit, mis mul on siia pandud. Y asemele panen teise murru. Võtan ruutu. Ruutur 3 ruut on 3. Ja nüüd pange tähele, et siin nüüd midagi viltu ei lähe. Te peate kasutama summa ruudu valemit. Sellepärast, et 2 liita ruutur 5 läheb ju ruut. Ja siin vaheruudu valemid. Kirjutasin, näete, need valemid ilusasti lahti. Siis ma tegin ära arvutuse. No neljale liitsin 5 juurde, pärast sügavat mõtlemist jõudsin tulemuseni, see on 9. Nii et 9 plus 4 ruutjur 5 ja teisel on siis 9 lahutada 4 ruutjur 5, eks ole. Ühine nimetaja, laiendajad ma ei kirjutanud, sest need ma panin siit kohe otse. Vaadake, siin on lihtsalt puhas rehkendamine nüüd. Ruut juurega liikmed koonduvad nii, et näete 12 ruut juur 5 plussiga miinusega on 0, tuleb 54 ja see lugu siin murru on alla kokku 1. Nüüd tuleb 54. Aga me pidime leidma 10 korda y ruut plus x ruut, nii et 54 korrutame 10 ja saame 540. Viimane ülesanne. No nüüd on murrud, negatiivsed astendajad, natuke tsirkus siin on, aga mitte midagi väga hullu. Et kui on kontrolli töös ka ülesanne, siis te peate ikkagi kirjalikult tehted ära näitama, mitte see, et te kirjutate lihtsalt vastuse, et te ajate kõik need arvud kalkulaatorisse, siis olete rõõmsad, et saate vastuse.
et ei, see on ikka kord tehte, peab ära näitama, muidu kus te selle vastuse muidu saate. Kui lähevad kalkulaatoril patareid või aku tühjaks, mis siis on? Pikka oskan peast arvutada. Nii, näete, murd, negatiivne astendaja, keeran murru teispidi, vahetan lugeja nimetaja, tuleb positiivne astendaja, 3/10. 27 on kolme kuup. Kolme kuup läheb astmesse -3. 0,2 on 1/5. Astmes -4. 25 on 5 ruut. Pange tähele, jah? 64, ja nüüd on astme astendamine. Astme astendamisel astme näitajad korrutatakse, tuleb 3/9 ehk 1/3. Mis ta annab kuup juurt, jah? Ja jätkame, jah? Nii. Ja nüüd, no näete, viimane rida selles ülesandes. Siit tuleb ju 3/-9, siin on 3/10, nii et tuleb 3/1 ehk 3. Siin ma keeran selle 1/5 nüüd teistpidi, ma saan 5/+4. Eks ole, te saate aru, mis tekis, jah? Siia tuleb 5/-4. Astmete korrutamisel astmenäitajad liidame, ehk saame kokku 5/0, aga iga arv 0 annab 1. Ärme räägi 0/0, see on omaette teema. Ja ka meil on praegu 5/0, see annab 1. Ja kuup juur 64 on 4, sest 4 kuup on 64. 3 ja 4 kokku annavad 7, siit tuleb 1 juurde, kokku 8. Ja näete, täpselt see vastus on. Ja kui te nüüd näiteks Fotomatti või mõne teise appiga üle kontrollite, et siis saategi teada, et see vastus tõesti klapib ka. Aga see arvutuskäik tuleb ära näidata. Nii, aga vaatame siin veel põnevat meil siis on. Ja küsimus, et kas see on lõpp? Kas see ongi siis lõpp tõesti? Et siis on meil juba väga hästi läinud. Aga vaatame, mis on selle asja vastus. Me ei tea seda. Vaatame. Ei tea. Ei ole lõpp. See on alles lõppu algus. Nii et head matemaatikasõbrad, palat number 6 külalised. Täna me paneme siin selle oma palati ukse kinni, aga kohtume järgmine kord, kui jälle külastusaeg on. Nii et soovin teile kena päeva või siis õhtu või ma ei tea, mille jätku. Nii et Allar Veilma ja palat number 6 tänaseks lõpetavad. Nägemiseni.